tähendab tõeliselt suure ja uhke laululinnana, sellepärast, et neil on tänases finaalis üks laulja nii nooremas kui kõige vanemas vanusegrupis. Tervitused Viljandisse ja teie seal, kes te kaasa elate, mis arvate, kes võiks tänase laulukarusseli võita? Tundub, et Viljandi omad teavad, kuhu see võib igal juhul minna võiks. Kui su peaksin unustama väike laulemin, sinu viisid sellest palju nukramaks ei muutu. Ikka laulad, et sa oled ja et sul on nii. Tiivad, et ta kuule, uskon, sinusse ei puutu. See laul pole üldse vana, vaid hoopiski väga noor. Vahel leiab laulikutest ka selliseid laule, mida on lauldud üsnagi vähe, nagu näiteks see Rein Rannapi ja Ütta Artoi lugu. See laul on kirjutatud 10 aastat tagasi, ehk siis kui teleekraanile jõudsid teletuksud. Oh my God, I'm dying.